Bueno, ya tenemos la caja aquí lista para abrir. Recuerden una cosa, cuando vayan a abrirlo, la tienen así de frente, ábranla por el lado izquierdo. No la abran por el lado derecho porque se desmadra la caja y se cae todo por todos lados. Solamente quiten el tape de este lado, que es el lado izquierdo de ustedes, y así pueden abrirla sin ningún tipo de problema. Ahora yo la voy a poner en esta posición para que ustedes vean lo que trae adentro. Lo primero que vamos a encontrar, ¿verdad?, es la cajita donde traen todos los cables. Esto es lo más importante. ¿Qué tenemos en esta caja? En esta caja tenemos el enchufe de pared, tenemos un HDMI, tenemos un cable de auxiliar. El cable de auxiliar tú lo puedes utilizar para conectar, un ejemplo, una laptop, puedes conectar un teléfono, puedes conectar una tablet, aunque el sistema ya trae Bluetooth, que también puedes a través del Bluetooth conectarte con tu celular. Trae este cable es el cable optical, este es el que yo voy a estar utilizando para la conexión con la televisión. Te trae un cable de auxiliar que se convierte a RCA, como pueden ver aquí, un auxiliar que se convierte a RCA. Aquí nos trae unos brackets o unas monturas por si lo quieres estar montando a una pared. Tenemos otro enchufe que es para prender o el soundbar o la bocina del bajo. Recuerden, el bajo se conecta a través de Bluetooth. Solamente tienes que enchufarlo para que, ¿verdad?, funcione. Nos trae las instrucciones, manual. Esto es bueno tenerlo. No lo tiren para el lado y ya. Es bueno leerlo y saber qué es lo que, ¿verdad?, que se puede hacer, otras cosas adicionales. Siempre es bueno tener el manual. Ahora, después que terminan de sacar todo eso, vas a levantar la caja y te vas a encontrar una pieza bastante importante aquí debajo metida, y ese es el control remoto con sus baterías. Ahí lo tienen. Ahora vamos a sacar esto hacia el lado. Vamos a retirar el foam. Nos encontramos aquí, ¿verdad?, con unas instrucciones de la bocina del bajo. Seguido a eso tenemos el bajo. Tengan cuidado cuando lo vayan a sacar. No le metan los dedos a la bocina, jálenlo por las patitas. Como pueden ver, ahí tenemos un bajo de 5 pulgadas. No es de 4,5, es de 5 pulgadas. Las de 5 pulgadas son las que emiten un buen sonido. Tienen el respiradero, el enchufe y para prenderlo. Un diseño bastante bonito, diría yo. Y así va en posición. Seguido a eso, tenemos el soundbar.
sacamos la caja, o mejor aún, hacemos esto. Aquí tienen el soundbar. Déjenme levantarlo un poco a ver si se puede ver mejor o sacar la caja para que se pueda apreciar bien. De cómo se ve. Es bastante bajito. Algunas 2 pulgadas. Algunas 2 pulgadas de alto. Aquí tenemos botones de controles para encenderlo, Bluetooth, volumen, y este otro botón que pues tengo que verificar para qué es en las instrucciones. En la parte de atrás vamos a ver cómo es que lo vamos a conectar. Vamos a ver por aquí si puedo acercarme un poco. Ok, como podemos ver, por aquí vamos a poner el enchufe. Y acá tenemos, como ya ven, para poner este HDMI, el auxiliar y cosas, y el optical aquí. Aquí es donde yo me voy a estar conectando porque ese es el que yo uso. Algo bien sencillo, bastante sencillo. Ahí lo tienen. No es una cosa del otro mundo, algo bien sencillo. ¿Qué cable yo voy a estar utilizando? Yo voy a estar utilizando el cable optical. Voy a estar utilizando un enchufle para la bocina del bajo, otro enchufle para la bocina para el soundbar como tal, y el control remoto. Para mí con eso es suficiente. Dependiendo de donde ustedes los vayan a montar, pues ya vienen otros cables como el que les enseñé, auxiliar con RCA o auxiliar solamente. Ahí lo tienen todo. Creo que todo está en cámara. Vamos a poner esto por aquí y el control remoto aquí. Si es que se puede ver. Pues lo echamos un poco más hacia atrás para que lo puedan apreciar. Ah, y no se nos puede olvidar. Las instrucciones. Bien importante. Ahora les voy a hacer un acercamiento. Bueno, aquí como pueden ver, tienen las instrucciones, cable de auxiliar, 2 enchufes, un control remoto y sus baterías, el cable optical y RCA con auxiliar. Tienen el bajo y la barra de sonido, que se ve bastante clean. Ahora vamos a montarlo y vamos a ver cómo se escucha. Bueno, como pueden ver, ya el sistema está instalado. No lo voy a tener de esta forma con el bajo ahí. Esto lo hice solamente para demostrarles a ustedes, ¿verdad?, cómo es que va instalado solamente con el cable de enchufe. Él prendió solito, se parió solito. La bocina queda por la parte de abajo. No sé si se puede ver por ahí. Y aquí tenemos el soundbar, que es el que vas a tener de frente.
Y nada, lo único que nos resta ahora, coger el control, darle play a la música y escuchar cómo se oye. Como pueden ver, se escucha bastante claro, bastante bonito. El bajo se oye muy bien. Y eso que no está en el piso, se supone que está en el piso, en una esquina. Y se va a escuchar mucho mejor el bajo. Sigamos escuchando un poquito más. Bueno, aquí lo tienen. Si les gustó este video, recuerda suscribirte, darle like, compartir y darle a la campanita para cuando suba otro te avise. Chequeamos.